Max Makhanya edlulisana umlezo obhekisa ngqo kuphakela umthakathi emtshena ukuthi yeyi wendoda hlukana nokhuzana mfokaMpungose asiyidingi imbono yakho kwaguqa akusho mina kusho uMax Makhanya owaziwa kakhulu la ku TikTok nanto udaba oluphelele khona la kwisiqiniseko SA Media awuyizwele ungakhohlwa ukusubscribe ke uphinde ke ulike lama video naphakela umthakathi yekela ukunyela ukhuzana wena yeka nje ukudakela ukhuzana wena naphakela umthakathi into oqala mawufuna ukuba nezwi la kwaguqa awuqala ucaca ukuthi umiphi ulandela bani ukhuzana ngeke ahambe ethatha ama advice kuyo yonke imigodoyile uyabona sikhona thina kwaguqa sihlakaniphe enough ukuthi singakwazi ukuletha ama advice eqhaweni lethu zikhona izinsizwa omavava la kwaguqa ziningi izinsizwa ezihloniphekile la kwaguqa eziwise ngendlela eyisimanga ukuthi zingakhipha ama advice ziwanikeze ukhuzane hayi ophakela umthakathi esingabazi ukuthi bavumbukaphi balandela bani imsangano nje yabafana ehamba isisanganela la ku TikTok so wena phakela umthakathi yeka nje usijwayela kabi ukhuzane akuyena umngani wakho akuyena nje umngani wakho Mthanda kami nukuhambe nikhamisa imlomo la nikhipha ama advice anuka isihlama nobhekise kukhuzane kodwa ningakaze niwabhekise kumthandeni nisijwayela amasimba phakela umthakathi kade uyasidakelwa